Breaking news, 3 May me Diphu ahithi kepangkertoi ahut bang throksi abangphu aphan police atum kineplong. Sonsi Kheroni mate Phelangpi along ASDC lapente KSA asong atum VGR lapente PGR aputhak kachesong ahut suluk suda kedokok ajok hithi kulat ingkirdunlap. Sonsi Diphu ahithi along sitame ingkirdunlaplo. Sitame aphi inut banghini atum kulat ingpulo. Bangso apor ahut bang throksi abangphu atum kepangkertoi ajok alanglitum aphan bang throksi abangphu aphanta police asaikhi atum nepdunsi Diphu TOP mate Town Outpost along vanlap aphi chingki chingvaisi aphi tu bang throksi abangphu aphanta lothulaplo pusi birta ripdunlong. Breaking news, 3 May me Diphu ahithi kepangkertoi ahut bang throksi abangphu aphan police atum kinep. Sonsi Kheroni mate Phelangpi along ASDC lapente KSA asong atum PGR lapente VGR aputhak kachesong ahut suluk suda kedokok ajok hithi kulat ingkirlap. Labangso apor ahut Diphu ahithi along sitame ingkirdun cheklo. Sitame inut banghini atum kangpu ajok bang throksi abangphu atum kepangkertoi ahut bang throksi abangphu aphanta police asaikhi atum nepdunlapsi Diphu TOP mate Diphu Town Outpost along vanlaplo pusi birta ripdunlong. Aphi tu chingki chingvaisi labang throksi aphanta lothulaplo pusi birta longdunthu. अरे, बंद करिए। क्या बंद? नहीं, हमारे को क्यों बंद करेगा तुम? तुम कौन होता है बंद कराने वाला? अभी पीटने लगूंगा ना तो कोई बाप ने बचाने आएगा तुमको? नहीं है। नहीं है? नहीं। अभी चल तू थाना में, तब तुमको दिखाते हैं इधर। सब रंगदारी गान में निकाल दूंगा यहीं पे, 2 मिनट में। हम लोग यहाँ है, दुकान बंद करो, दुकान किस लिए बंद करो? सब। मैं देखा हूँ ना, कैसा देखा है? शाम को अभी आया है, गाड़ी सारी नहीं है। पक्का है ना? ऑटो वालों को भगा रहे थे, एडवांस कर रहा था। कुछ लोग दो का आदमी का पैसा पकड़ा है। चलिए, चलिए। कैसा कानून है? कैसा कानून है? बोला था, वो प्रेसिडेंट बोला था खोलने के लिए, हाँ। तुमने क्या बोला? बंद कर दिया। तुमने बोला था? अभी आया है। क्यों झूठ बोलता है? दो आदमी का कैमरा पकड़ा दिया है। अरे, मैं पकड़ा हूँ, मैंने देखा है। आपको देखा है? आपको देखा है? Sir, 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 आप लोग को उठा, उठा। ठीक है, बात करो। कुछ नहीं होगा। सर, मेरा बात करेंगे, बैठ के बात करेंगे। मेरा बात सुनो। उसका ड्राइवर लोग है, ड्राइवर है। सुनना नहीं है सही में, बहुत। हम लोग को ड्राइवर के बारे में बोल रहे हैं, सर। 15-20 लड़का। गाड़ी तो रुका रखो। Sir, sir, please. उसका गाड़ी वहाँ में है। जीवन, जीवन लिखा है, जीवन लिखा है, जीवन लिखा है। पैसेंजर लेने के लिए आया है। हम लोग को मना किया था, हम लोग को किया, हाँ, हाँ। ये ऑटो पे, ऑटो, ऑटो बोल रही है। हम क्या बेवकूफ है क्या? हमारे सामने आप लोग को ड्राइवर लोग है। सर, मत ले जाओ। सर, मत ले जाओ। आजकल से पब्लिक यहाँ परेशान हो रहा है। तो ड्राइवर तो उसको तो दोनों है ना।